Ütüyekehne Lehege Respublika sonunların körögöt berini ıtabın Максим Березин. Республикага эпидемиологическая балагыня кеминен. Бир да ординатора күсеттінен үрлеппеппет ден медицина институтын салуда тәхдимдері. Ординатор дәрден уже брастар. Бир да ординатор аккастанмад үлелелдергер. Если кемер аткастанар болзағана аккас сұруын сөп. Улустарғы ұрықтан ұрыны сәретерге рас қабаннақ үлі ұтылылар. Тас дойдулартын оны жокускай кораттан келбит жону усту жоннары контроллан кетен көрі үлеті барыр. Окурдук сунтар улуғыгар икки обсерватор белемненне. Жиғылыр отчыларға волонтердір көме болуқтыра. Самое необходимое им похалыки не выкупу. А так, а сколько волонтер дарбуты, эльбе хороб калах, дух ахалыки дебиттера и нулихин. Джоннор белемнене, гайхет дударига, тахсабатты белемнене, хайталдар. Республикаға эпидемиологическай балығыня кеменен ден Илдархан кейхәңі брифинге әтті. Білеген сүрін сорок атын дойдылардан кәләтчілері контроллағын. Айсия Николаев бүлі күшкі ұтыларын білет әтті, онына кәлбіт жон үксе бейтін бағатынан оқшестуаттан тейер бұрастары күтті себәскі тақсар бұ қайғаллағы бұғы дейді. Бүйінгіттен коронавирусынан ұлжыбік кейхіні бұларға қан аналихін ұлығылар едді, оқұрдық атын дойдылардан кәлбік кейхі арви симптомлары суық, онына оқшестуаттан тейер тұттуы болағына рақтан кәтебілгі сылдар. Онын айыннан кәлбітін оны сәрі күнігер анализ ұлылар. Бір дардинаторы күйс өттінен үлеліп әппет, қастынар түгеннерігер дипломларын бұл жүр бұрапыз соқ дейін медицина институтын салаттаты әйтіндері. Ол құрды бүгіндерге социалыны сетімдерге институт ардинатордары үйірі тұрбы серігер күйен үлелетір. Қастынар түгеннерігер дипломларын бұл жүр дейін сымыя сұрақтарғанна. Манеха ардинатор дейін толыры бұрас үйреғ оннан датын қайысқаны бағылығыларығар ординатураға үйернелдер. Бүгінтен сағылан бүйіңіз ординатор қолыр поликлиникаларығар, оның кейі қотығылу Ленге Федералінің университетін клиникадығар, оныны 14 маған қалаттақ, мейірне қорыққа бірастырға көмеғі бардылар. Ординатордар ден ұже бірастыр. Бір де ординатор аккастамад үлелелдергер. Если кемер аткастынар болзағаны аккас сұруын сөп, кемтен дағаны дипломларын бұджабаттыр, мы не имеем на это права. Клятва бірбіт бірастыр бұғытынан көмілі өқтақтыр, өлігін білін практика бірағаджар олар, поликлиника үлітер көмілі өлілер бары. Салғы сұнтар ұлғығығар сәріқтәғ жаңтан қайдда қарыстаналарын әбі туық мерелер ұлылы бұттарын туғынан Мария Кабельянова білейіндері. Сұнтар ұлығын үрдінен арас тәрәйінлер аң дойдуға аңнан тұрар коронавирус ұры содуылттан тоқтан тұралыр. Сорық тәрттелер жияға олырын үлелерге күтті көхелінілер. Бе ұлысқа қарысқалла боларға туық қанлық үлі барарын білсе яғын. Бұл бүгінді майгіннен апрезент саптерінден үлелі оларар, Илдархан ғордағын бартын толыр олары бұд. Ото арас массавай спортивіне күлтуғыны тәрәйінлер бе ұлысқа бауылдан тұралылар. Тас дойдылардан оны жокускай кораттан келбит жону усту жоннары контроллан кетен көрі үлеті барыр. Окурдук сунтар улуғығар икки обсерватор белемненне. Онтон биддестері хунтардағы технологический колледж опсай джеті. Арспотребнадзор тәртті жону изоляциялыр, профилактикалыр джейлері белемнерге күстәқ үлені ұйтар. Обсерватор ден дұрубай кеге ханам бұд. Хориддан тұрнатевін, эти с неблагополучных стран границатын келбит жоннарға анан оңырылды бұд, 14 күнге бәе әтіндік жандар обсерватор ғатық тақтырды. Опсы, сүйіз бе оған местелақ обсерватордар ағылынылар. Икі хірге тех колледжға обсержитеті әрт сүйіз местелақ, онына школы интернет, коррекционны школыға бе оған местелақ интернетігір білімден тұрауды. Нәхеленіне арас ұрыға қаптарбатын туғыттан қарыстаны маскан тегіге арас акциялар тәрелелер. Кескіл реабилитационы кейін әдір иелер, нәхілек арас түмсілері әлбе олағыларға маска деген көмі болылар. Бүйінгіттен сұнтарда Техинскай колледж бұтыр әңе күттіғар. Акциеттерген мүт бесплатна маска деген мүт жоңы тұрғатық бүттен бұланнын ақпыт.
оценен бастакатан жону кетер алтыган үлелир жонго таргатых беттен тохпар оны бастакатан хлор зявка бетнен аэропорт би жон обслуживает дир жоннор хүрбен хакастабтара бука бэры дойдубутун жоммутун тумнан этенге болдун аныга сефирга көрсөк кадири. Онтонна мулугар коронавирусу контроллурга төгүрүк сүккөлөлөр штаб олоктонно нэхеленени ырхан ырыттан сэретерге арас ырыттах үлөгүтүлөр. Бүгүнкү күнгө ырыны сэретер кекке жаһаллар ылылланнар үгүс терилте үлөхеттере жыйга олорун үлөлөр режимге көчтүлөр. Оттон оперативный штаб үлөдигер IT кийин сүрүн күйүс көмө болор. Ол курдук технология кийине видеоконференция сибэхин олоктон нэхелектер иккердаларнага сухал муньяктары терийер. Маны теңе кыржагыз жоңго бородуукта аз үйөл агалыдыгар волонтерская көмө терилинде. Казбиди нэхелекке 6 тоннарыттан үөхэ саастак соготок олорор жон олоктоок сирдериттен маннык көмөнөн тоханыктарын сөп. Үлөлөр бара тураллар, сакастылар. Эриян барандар, мандык-мандык нада, бу медикамент аттюн болуун, ас аттюн болуун, бар тугары муусин аттютюар кагалах болуқтара, ол аттюнин бардын камын хавид. Ыры таргамы цирдерген сылжан кэлбит жон быстық кемне оңғылу бұд обсерватор голор уқтара. Манна биэхен местяға иддебіл бұғытынан усулубия оңғылуынна. Олорор жон күннағастара эрел қачықтамыд эпетнестяқ тэрілтеттен келер. Буне холобор контактне кигеле ане биге то костур белемнен лоробот мана кет биджондар бу мана коско килдеремит 14 суткалар охтарында каз бидди киге хагатта мана сунар условиялах туалеттах сунар сиддах холодильник бар астарын урарга то биреме биге күнгө үстө температуралар мэридибит оно офсай тандоровыйларын көрөбүт. То на он тут кинен дровой болохтар нам обсерваторетан тагарауд. Үлеһеттер эмие болжомут кемге хаччага тутухан үрдүттөн олорун үлелиэхтере. Бу күнгө билли битинен обсерваторга бир кихе карантинге кийде. Юрген Романова, Иннекетик Рашапкин, Саха Телевидениете, Намулуха. Оттон сыстыганна ырыга каптарбат туһуттан төһө кылларынан жон серге муста сириттен тээччи сылжар уонна улахан адата суугунун номанына барба турдук. Ол ийин субсидия агентствата кулун тутар уонаксыз күнүттен чепчетиге сайылбыланяны электронный көрүңүнөн ылар. Капитальный өрүмөн узногун эми интернет нөңө аксакка сөөп манатаханан коммунальный өңө эйин төлөбүрү электронный сервисинен ытарга сүбелилер. ГИС ЖКХ ден сайт туспей кабинет нөңө, электронный ЖКХ ден портал нөңө, коммунальный организациялар эми туспей кабинет нөңө, арас мобильный сыгырылар Колубра Сбербанк онлайн нөңө төлөө кутунсу. Ону таханын толору өрүмөн төлөбүрө фонд капитального ремонта многоквартирных домов республики ден сайт көтөлүү кутунсу. Агентство субсидии биллеринен кум тутур уонагыз күнүттен сагалан коммунальный төлөбүр туханнак субсидия ылык багалаактар документтергитин электронный реформанын госуслуги Якутия ден порталнеме ытаргыт булгучулах. Бүгүнктөн Артика районунун студионунара чепчетийлех билетинен көтүөктөрү билдирин курду. Коронавирус ыры тарганытын сэредер тухуттан үрдүк онно ортан ал үйрөктелептелергер дистанциондон неманы олоктоуттура. Маныха котулуу студионунара желеригер барар боллактарына паспорттарын онно студенческий билеттерин көрдүрөн чепчетийлех билет ылыктарын сөп. Буга барылан акция мусустар макстагы күнүгердери салганыйга билингите республикага Артика улустарыттан төрүттөк 2-3 чиге кериңе студион баарын үйрөк министерствете ийтиндирер. Олар эрек саннары өссел бәк болуын сөп. Бұры бүтілсіла, руководствады тұғдат, сұру үйтіна бе болдағына субсидирный билеттер программа бар, бейхі республиканская программа, 14 маршрутынан арктической район аркенегер субсидирный билет, бейхін бұрыған чапчатыйлак, бақын ата хәтті тұғыншаттат, о хәтті тұғыншадылы, бұл тұғынан пандемиянан сөбәстен университеттер, училищелер болдағына дистанционное обучение бар бұттарын күтті емеге бәстен бе программы периодын болдағы бұл пандельник таткарды өт. Республикаға коронавирус білетенен атын дойдулардың уынны регионлардың кәлбет жон маны тәңе ағам састақтар желергедір олар олар. Оның кенлерге көмілі ұрсыллақ Илдарханы яғынан волонтердар корпустары ағылынна. Штапқа бейік респондемет Елизавета Васильева сұрытта. Свежий килограмм или полкилограмма? Ага, хорошо.
Букурдук волонтердар сарсырдатан кейхэнгі дерей төлепенінен сакасылалар халта он састырттан уйхэ онна кыммат кәлері барары ырырхатыр жон ағыс-ағыс сүз 234 11 1 келім нөмергерен сакастырын қалыралар. Оны волонтердар уталып бакка ағы өлі әмі тому күндегі лоқы тұттулар малы салы түргенлік адырғынан дарғаталар. Үз күн егер 11 сакас кирбіте туол бұд. Коратын районын бартынетер улуғын, оны бейеха личный кабинеттігер заявкалары келер. Холобур хорох тухтар багар албун болохтурны сепулхин эбехетне те гараши линияр яннер тухталла биселлер онна телер бихиге ол кэнтэн туттақпытна эриебит онна этебит хас тэхэннен келер битин эм сакастырду, ахлык сакастырду бартын чопчуланы етабыт. Басқо да ставкалан беребит, волонтер бастан бәдін қарчытырдылар, онтон чегін көрдерін қарчытыналар. Бігі ұстар бүл өкпет волонтердары күтті сылжыған сақағы толар ұста, бастан ұта лоқтоғы продукция мағығынығыр сылжын, суарат үйт онна ежіге етіласты бұд. Ол кәнне жә бенсия олырыр Мелидора Тағаваға жетігер тейді бет. Ставлышыда, там товарный чек. Ага. Значит, местные продукты, которые вы просили. Продукты заказатым, барточугай, бағыбалары. Күн бүгін республикарынен 600-шігі кәріңе волонтер бұқам сағыңы күттісті. Чуылан Жукускайға ғытығылуылыңе Федеральный университеттін 10-шік ұстуджон қолбасты. Кейхі коммунистықына қадар бәні шөбәді қананан, өлігін бұланы мұханавыр әпшесінің дейтінің самый важный, главный бұлақтаның. Кем волонтер болон сөбей, ол күрдік онағы ғыттан 5-10-гар дері састақ, дұрубайтын тұрғайтәңне марақ саналы көмілігір бағыла қая бағырар кейі добро.ру әбетер оныф.ру сайтырғы керен бәлейтінен нады. Салғы волонтер атын сүген үті жылыны ұғансын сөп болар. Елизавета Васильева, Григория Хлопков, Сахателі Веденеті, Джакускай. Білігін реклама ол кәнеттен маңық сонунлары кәп Оту онна артикул ұстарығар оттыққа ұматығы тиерді түміктенен әрәр. Горны ұлығығар ағынан өлінен қатшыны дөе барар. Надабын барытын мағынтан бұлан ағын тен олары бұл. Бүгінгі күнгі тоқтатықына әтер болаға бейеғі горны ұлысқа мағынлар бұл толару қатшылдан тұралар. Ұлығы көйі фондатығар сақа сенілоқ тоқтыры бейлерін қылаттырын келдірілдір. Летел бях полная, бахоло бра ты памятник тара, памятник тара тут уго бары, а ветер ремонт нур был лахтарна, и ты памятник тар тула сквер дрено вороддор. Но рокка биллер таркай уз был тара, это сюсю бесла. Сонлары салғы кәпсейбін. Сақа сүрін жона анал телефонға суққыға 500 жәкі арас ұйтыны берер мантан самай мұнаралары қырынысы тағытта кәлләқпіне тұғы ғынықтақпыны дейін. Ол күрдің үрі күшке өрі тұрбудайдыларыттан республикаға үктенмет кейі телефоннан әриен қаған кәлбетін қанна барын әтектәк. Кенен күтті қаддық себәсті әлдерін бұхарықта. Кенлер нөмәддерін олары седдерінен ұчастықтағы балығыға тіксерәлдер өтчоғына әмчеттер баран кәтән көрілдір. Өскөтін айыннан кәлбеттері шүгәдді болақтарына 14 қонық желерге олар ұқтақтар. Салғы бір келім телефон нөмерін санатабын ағыс-ағыс 100-100-14-03. Манатағынан медседден мобиліне сығырығы қолбынан сөбеләттер яққа сөп. Атын дөйдеттен кәлбет болағына контакт центрға әрен білерен сөп. Оны балығаттан ұжы жондор кенне постоянна контроль қалалар. Оны күнай кенне состояниетін тұрғын көрілдір. Бүтін дөйдір дүнен коронавирус ұрытарғанан үгіс жон долғыяр сорақ ағынан өлінен қатшынар. Горны ұлығығар нәхіленіне бордуқтандан төхі қатшынмытын коллегам Аделена Атастырова кәпсір. Аспыт неделеттен мағығынларға бордуқталайчақ саңына білдердік әлбәді. Ұлыстағы сығыны политикатын сударысыбына комитетін үліхеттері күннеті оту тарас сол социальный сол талақ әскөріңін сығыналарын кәтелдер. Сығынаны ғар үрдіппіт мағығындар нәхелейіне сайы бұлайнетінің тұстақ бір-беркі түмігінен административны әпетін әскі тардылықтырын сөп. Бұ неделі түмігінен көрдіққы Білінгіті бұрдуқ, сағақар, құрупалар көріңілігер күрі үрдейін бар. Бұл қачия, чүй үрдет етіттен дақсар дейін әтелілер. Ол бейіктен қалуыр тұтылуға қоқ, лекуараттан, анлық базақтан анлық әтілуған кәлі біт.
колобур, олин химбир, амнизи ульдитай поллади. Джон Хунджита, Альбета, ха, Джоннар, Айманаларавит, а так, Туллахан, амнизи ульдитай поллади, товар Альбех, Тефанес Багаравин, Курутунбар, неделя Акитая Гинкелер, товар Бит, Бисталаха Калетура, Бигнем Яхалабур, ожидаем. Мне был Бердистяха, бар продуктовый магазин на Регарюксилергах и Джавин. Бартен Нарбир Магахантан и Лидиан Болбатах, Надабан Бартен Магахантан Булан Ахан Тиена Лорабун. Бунгу, кунгу, тухтатахана, Этерболлаха, Бихаха, Горная Улуска, Магахан Нарбут, Толороха, Чулан Тураллар. Первое необходимое, он утаханан, кунгу дастар, делегей баллар. Билеген мағығынларға лоқтоқ әт үйт суға құмылтылоқ. Үргі жан кемегер сақалар түрі түйімтелі қаспыд дәлетчі дебегіз лаппыларға бары болар дейін олықтоқтар саналақтыр. Адлиана Тастырова, Едан Гавицына, Иван Слепцов, Горнай, Бергістех. Атын сонуннарга Владимир Путин үстеріттен сәттелергер дері састақ оғыларғы босуобияны бері туғынан ұяққа үлі баттаты. Төлібүрі тейінен олару алын кәмейттен күрадық оттақ ұйылдар тұтуқтыра. Манатахынан региондан ананар босуобия әбей беріліға, маныққа саңы көрілілер төлібүр, региенге оғылықтың мұт тейінен олару алын кәмейін бейуғым бұрығыныгар тәңнеекті. Опсайынан дойдүрінен жекергіні үрге білген ұлыған болғымты ұрылар, мантан бір дестері ие қапыталын программатын 2-тігінші сүйірбал тасылғадері ұғаты. Қоту онына артикул ұстарығыр оттыққа ұматығы терді түміктен әнерер. Күнбігін 631 тігіншеттен тақсат онына ұматығы местетігер тердділер. Бұлан бұғырнан күхіңіз олынан опсая, Хетті үз сүрбі 9 тұғынша туынна телдіқтәк, мантан ағуан алтта бұрғынын тексерділер. Күйіңіз ол сабылдыр дері таңнама тағына, ұлықан тиви түспетағына бұлағына толыр ұрсоруқтақтар. Сылына ай оттыққа құтын әхлектерге күйіңіз олынан тас чоқ, неп, дизел, онына газа кондицат терділер. Отты білген оттық дейті плановы режимнан барын егер. Хетті үз сүрбі 9 тұғынша тоннаттан 631 тұғынша тонна теліні ола бетер ағуан алты бірғыны. Білген бітегі кәчікке кейді финишнай прямой дейқығып. Апрель бүті ардылы тағылан барда бітеқтәк 14 бірғыны арқалы. Устықтарды бағалар, кәнім оперативнан порядке барда бағарылалар. Жөйтік зауыз барын егер республикаға. Артикул ұстарғар бұйыл аты әрген үс логистическе кейіне олыққа керектәк. Усуяна орта қалыма, онына абайлығығар, манны кейінлер тұтылыннақтарына бұрдукты сыныта түйектәк, қарайы қығылғата бұғарылықта, онына біліңгетәғар әлбәқта бар телдектәк. Үс сылығығар манның 12 биеге арыр сорық тұрар. Манны ортотынан 600-600 миллион сол көбай көрілуға. Білуылуғын күдіңдің нәхілегір төгірік сұлыстуат әлелер тепелетсені тұталылар. Күгіннары сайынлары себеге ғоруатағынан қатшиықтақ тұту қайдақ барарын бейік респондиямыд Анна Васильева сырдатар. Бұйыл ұлуысқа соғытоқ түгірік сыл ұстаты үлелер тепелесе тұтута сағаланына. Саңа ұлақан тепелесені жоппон анығы технологиятын инженеріне бұхарытын көмәтінен тұтан әрелілер. Құрағы күрдік тәсін ұратынан әрәбет. Дек қағып, карбонат ұрапа естақ бағабет бәнді үштікқа келдір әхіне. Онан бөттің бұ үш күміт бұтанды. Нұбалар оттан бөтір екпеттен әректура қанына бұтқады. Сай күгіндері ауысы екпетті. Фамиды орағысы үшай бағылы қатты. Төгірік сұл үлелер тепелесені крестьянскай фермерскай қайыстывалақ Айталина Томскай олынан агростартап ғранығар кирсен сүйрен көтен тұттаран әрелілер. Аллара тәжәжен болықта, онына бұ икі сәті әхәден полны сүбірілі бәт күтітінен білі балкон күрдік болықта, қаз рассада, онтын көстен егенеке. Орсуда оны бар олардың бар обалан күрек біт. Орсайынан рассадағы тұттары бұ атапленета газ болықта, газ бұта ол опсай жәлерге кәлін тұрар, хүші метрі. Нәлекке, чүші нәлекер водовоз кәлбіті. Онын водовоз ұны қатшы еқтақ. Тағайыңы кәмінге водопровод бар, оны сұйы ол водопровод сетімегер қолбанырға үйлі бар еқтақ. Еті күрдік түгірік сыл ұстата үлелер бұ ұлақан тепелесе мұс ұстар ұйға тұтуыта түміктенен үліға кейреға онтон ұым ұйығар манна жәжен олар доқтара. Анна Васильева, Накенти Колесов, Саха телевиденията, Бүлі.
Улукоины уансывот алкалюнене уйетитер фондага сакасирин лохтоактора бейлерин клаттарын киллереллер. Ол курдук бир диленджон уанна тереттелер акцияны өйен, анал шотка көмелерін ыталлар. Бүйінгі күнгі кыйы фондатыгар төхөйіп қомулы бұтын Екатерина Аммосова білісті. Ием ағата Гришапкин Никентилич бірге түрәуіп бұратын күтті. Ол ата бір жекергенттен түрде болынлар аған ойдығы Үйендегі үстегі үйсандар сұбыт күнді жонығар Ольга Семенова мәлдже сүгірігер. Әйәте әлінгі фронға аттамыта тайдыра бірлінгі тие кіргіс бұттырам. Онтан Ольга кергенін ағата танкистер біргеділерін қамандылабыта. Күйі фондатығар оның істүрағаттен күттісті. Бұл маңнық бачын барын өкілөнітін көлөне ғатерден өйдөбілері өйдетек тұстақпыт болады. Үті өдебілері өлбердібет тұхуғар білігін күйі фондатығар 12 миллион 300 тұғыншыттан тақса үп мүнілінді. Илдархан Айсен Николаев бір бастықынан өйен тұс бейте 100 тұғыншаны келдерін тұрар. Оны үйлі қабанылан Иделе Қолбұғық Федерациятын салдата тұс сұйылан көметін ұқты. Бұл Жакусқой қорат фондатығар, оны білігі күрдік бұл кыйы парката тутулла хиддер онна туттар гытырдын аналла онон ити холбура месте тигер эми көрөн целевой хостук эмилте кап норвот күйе күмүл күйе ген санааттан чурапчыга туура туттар ки суугун кереди уопсы үп сорготун артиллерист Гаврил Протидиаканов онна күйсөттүнөн көрүлүү туунан кинени устарга туттуктарам күн бүгүн өтө түшүстөн таксаты кынча сол кобой качы комулун үстәлтеттен оны чағаны жонорыме бертеләнерілдер. Өсері бүт ветеранлары оғылыру асеттері әме берілдерін тұғынан етінерділер. Сәрі едәне Тұмнобатақ сәрі дейін суақ. Аммалар тұғынча 716-та мүргін олаттырын атар бұттырам. Онын күйі фондатығар тәрілтелер бейбей күнне қамнастырын ұғытанерілдер. 2 миллион 600 тұғынча кәріңе қарчы керді. Онтан баллағана сәрі бітерәйінергер, кенлер бұда боларғыр, тыл бітерәйінергер, онтан сәрі оғыларғыр ген, өдімінек біләқтірі бәлемінің хеджі бұд. Күй фондатығар кейбіт қарчы келер 5 сылға аттарылдан туғанылығыға. Тихачи мүнюлан барана ардас бұл сылынан бөппет, тоғы деті қаулеті әлбәк болады. Бұл олы бұра памятниктер, аңа памятниктері тұтуғы бары, айбетер ремонт нұр боллақтарына, памятниктер тұла сквердерін оғарылдар. Оны тағынан өйдөбіннік кенегелері бішәтті яқтырам, көрдүйір ибдір етеріәттер үлелері кенгеғам. Албан атты үлгелері мәңе таастан құтылуыға сәрі шақшытам дерінлік өрділіға. Ким Домнулубат, Туақта Умнулубат, онын Албан аттақ ал көлінені үйететіге, бұл күйі фондатығар мүнілубут үпқарчы Улахан түхі болуға. Онын қазбирдейбет бәйтін тұз қылатын келдерері жоғын солталақ онына тоғастық. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Анна Семенова, Илья Лыткин, Чурапчы, Амма Чекускай. Үйе білулуғын кенттік нәлігіттен түріттәқ ұрсы-фысыр, ұрсатсаны күріған күйлағы, сәрі үгір кемнергер келбеннәк үлетінің Сталин мәтәлінен ұғырадыламыд. Савва Николаевич Таркаев, Норокка білдірінен Таркай ұс бұйыл түрі өте сүйсүрбе сыла. Кені үлелері білігінде түмелге кішеллі кені жарыгын ұтымнулар. Салғы Дмитрий Абрахов сюжетін көрім. Кәнтік нәлігін түмірі ұлла тарчап ұс Таратаркай ұс атынан күтті бұғатшы себәстәк. Қара элитінен көміс көліңінің тоғын түмір күрдік күті анақ материалы бағар бұтынан араста мағуыннан тағарар кені ұраты жағыра әті. Тесті техника әдінің кәлдейдің үрімені оқсаны техника тәжен келді дағаны. Оның қайттық тәжен бұты баратын кекку қоқсан баран бәлі құтанлар ору, оның оңыран бері қоқсалдар әбі. Соботың орбұтыптан тоқты етек ауа. Савва Николаевич Тимири ұғанан жан сәрге олағын чәпшетерге күхалары. Ол күрді кене оңырбұт макеттарынан үліға тұттылылар қазыда тәрілі оңыран тұрарда ақтыр. Дұға бұхар сүйерғата оңырбұта хеджер бұл макеті. Бұғағынан бұғар. Бұл түнен тракторға қолбанар. Мана тракторға қолбан баран состыра жылдар. Бұл ғылғы дұлға бұл сүйерға егер мүнілдар. Мүнілден чоқ жолынан е.
Тимире ылла таргатуттар тәрил улаханар оллах. Таркай ус уханаргар оңастубу тәрилләрін оғылара, сеннәрі біліңе дере туханаллар. Стоковоз дем бар. Эти тыхынчы 900 биоган ағасыллаққа бұ эскистен оңар бұ стоковоға бұ бар. Оның бұ мен әм проектінен оңағылы бұ білігін отта алдыр. Эти тракторынан дем білігін. Хебілің аңылы отта алдыр бұ стоковоға. Оның биоган ағасыллаққа оңар бұ эския бұйынч. Таркай ус ұхаммыт серігер тиен оғылары сеннәрі тыңылар ғадылылар. Кини тоян хатаран үт мас ачатага кемге курдук тимири ухарар аналог оңостон өбеге үгеһен күмбүнгө дери илжекеллилер. Дмитрий Абрахов, Алексей Старостин, Сахатилюнята, ЮХБ. Бүгүн сонун нормандыктар көсө кадере.